hvað þarf til að byggja upp þjóð, leggja grunn að nútíma þjóðfélagi, ryðja braut ótroðnar slóðir. Það þarf fólk með framtíðarsýn, kjark og áræðni til að byggja upp samfélag sem allir geta notið. VAFM einsetur sér að vinna að þessu markmiðum. Félagið nær árangri í krafti samstöðu, samvinnu, menntunar, lýðræðislegrar uppbyggingar og með virku upplýsingaflæði til félagsmanna. Samstaða skapar styrk til að bæta kjör, starfsskilyrði og þróa fjölskylduvænt starfsumhverfi. Með sameinuðu afli má hindra ríkisstjórnir og fyrirtæki í því að brjóta samninga og rýra kjör. Til að ná þessu fram mikilvægt að allir sem starfa í vél- og málmtækni sameinist í eitt félag. Tæknin þróast hratt og gerir símenntun enn mikilvægari. Fræðslusjóður félagsins veitir félagsmönnum aukin tækifæri til að þróa sig í starfi með því að auðvelda þeim að sækja sér endur og símenntun. Sjúkrasjóður félagsins veitir víðtækar tryggingar í formi dagpeninga og styrkja þegar veikindi eða slys bera að. Félagsmenn eiga einnig kost á úrræðum hjá Virk endurhæfingarsjóði. Að eiga tíma utan vinnu mikilvægt og frístundaaðstaða félagsins víðs vegar land veitir félagsmönnum kærkomið afdrep til að njóta frítímans. Félagsmenn VAFM eru fagmenn til sjós og lands. VAFM, landsfélag allra í vél- og málmtækni.